Tongthai kwrwi, chathai kwrwi. Biyang chwng tongnai. Kaka nini rok joto no no. Khwnadi. Yok tawa ni sana je nirok ni bipot tongsa je omde hai dinon paya sa. Ang tongo tei palwi ni chwng nang nang. Kisi kisi bai sa ke sa kani. Tawa ni sana. Je nirok khe government sorkar bebostha nai khe nirok no bar khailiya. Muitorang di. Ang kok le. Nirok jodi khe nirok no out khang khang khe. Tike madam sano, tike madam sano sai kang oro je sai poisa kosong nai hini. Kisi khe khe tao khali. Ne khe je pore ma sa je man si. Nirok nai nirok joto nirok joto ya. Tawana takari, takari, takari jotono. Bwkharang di, je mani tong kha, tabuk ni simi, chwng kaham khe, je oro khe tong khawan gwnang ya, jodi nono bui ration bai thang khe, ang tini kok salainai, tabuk chwng twi twi mairung rok, joto mairung rok, je bui chari khe ang charnai. Sorkar jodi ration off khai khe ang charnai. Ang bai khe charo, bikha bi khe charo pai, khe bwsa sai khe charo pai, ang charnai. Tawana ni khe. Yok khe ta kutul oro ni. Chini oro Hodrai Khampar o kaini kamino chwng nailaikha. Obo wngkha wngkha khe tabokni je flood situation o nok rok bwswk khe bo bai baikha, bwswk twma bo dukho makha tei chini nok baijaknai borok rok nukhungni borok rok bo haino bahai wngkha aborokno naina bagwi chini phailaigwi. Hwnkhe tini phaimani o jotoni slai khatungjaknai kok wngkha khe chini Khalsa Aid International NGO si borok. Overall world no borokni o NGO samung khai tongo. Borokni main center hwnkhe London. Hwnkhe borok chwngno o chini Tripura ni situation no khwnagwi borok swnghorkha. Hwnkhe tei bises khlaiwi borokni NGO ni Khalsa Aid ni borokni leader Gurmeet Singh. Bo bai kaham khe chwng agini simi sinijak, bo swnghorkha bahai rwnglai tongkha hwnwi. Hwnkhe chwng sakha belai kheno khairokma chwng sanglai tongkha. Kisa phaiwi naiphikhe bahai wngno hwnkhe tos naiphigrani hwnkha hwnkhe no borok miya phuru turon no flight bai khe borok phailaikha. Borok ta kaham khe nainai tei borokni wngwi borok bahai khe chubama aborok naigwi borok chubana phaikha. Tabok kok khe hai si oro phaiwi chwng nuk phaimani ulo je relief camp o tongphuru ang nai thangkha borokno. Phiyaba tini phaiwi nuk phaikha relief camp bwswk tarik ni simi, 25 tarik ni simi relief camp ni borok release khaijak baikha. Hwnkhe tabok nai naimani nok rok joto baijak. Phiyaba borok relief camp o tongjaknai bo kwrwi kha, chajaknai bo kwrwi kha. Yang uthok di hinlai uthok rohorlaikha, tongjaknai khe bebostha kwrwi. Hwnkhe chajaknai bo ration bo off khaijak. Hwnkhe omo rokno nugwi belai khe khariyokma swngsa kha khama swngsa wnglai tongjakha, tongjaknai nok kwrwi, chajaknai nok kwrwi. Buini nok nuka rogo tabok tonglai tongjago. Takhuk bukhukni nok rok riphlai tonglaijakha. Takhukni bukhuk nok le bwswk kwbang kaham tongjakba chini borokni. Tong, joto janja tongdroni nogo si hwnkhe nuka rogo thulai tongjakha, belai khe khairokma swngsa. Aboni bagwi oborokno daiti daiti twma khaina nangnai, aborokno chwng sorkarno bo teibo chwng kaham khlaiwi borokno sirowani. Ang bo sorkarni kaisa partner, kintu borokni je public ni je problem, abono chwng jotono kaham khlai observe khaiwi aboni bebostha ma khainai tei khlai laithai, aborokno chwng tabo observe khailai tongo. Hambai. Hwnkhe madam, Twma twma bo biyal tong, twma bo basic nangramani aborokno borok naibaiwi, borok horo, borokni team to, borok to abo to delegate si, borokni team to pura NGO, borok international NGO se aswk kotor. Hwnkhe borok salainai, oroni borok condition nainai, borok observe khai tong tabok, oro twma twma bo jotoni slai tabok nangkuk tong, biyal wng tong, bahai khe borok chuba manai, abono naiwi borok tini horni bisingo no assessment khainai, boni pore borok nainai, sanai. Age bo de. Pura world borok omtwi samung khai tongo, haibo Tripura o tabok o situation o khe first ang borokno koikha, borok phaikha. Belai khe borok samani mote hinkhe tabok phaisa ang si khwnango je borokno sakha je chini sorkarni borok phaini mane department borok phaini borokno uthok sidi hwnkha phu. Hwnkhe borok thangnai hi borok swnglaikha phu. Hathai rok pho mungsa mungsa khai tongmaya takhuk bukhuk phano kasagra dini haino roi rohorkha. Ration bon khai khibikha. Hwnkhe borok ration si bon khaijak hwnkhe bai khe chasinai. Hwnkhe borok bo ma phailaijak hwnwi sakha. Abo tini se ang khwnango. Jodi no tumungno 25 tarikh o kok ang khwna khe loge loge no ang CM bai aswk kok sawi mungsa mungsa khai khe sabo oro tei khlaiwi jobordos khai tongkha je joto borok to same condition ya, jara nok kwrwi soi soi baijak borok to problem wng tongkha ble, kisa masa twi kagwi thangmani aboni alada bepar, kintu je borok rok pura damage wngjak, full damage, borokni condition to kahil ble, borokni bagwi to kisa bebostha khaina nangmani, khaijagwi rohorjakha na ration na tongjaknai bebostha, hwnkhe aborok belai kheno pathetic, aborokno chwng ang sorkarno bo tisanai, chini sorkarno tisanai, kintu omo rok belai khe chaya. Luku bai omo hai birman jorago omo hai khaimani. Tei borokni oroni local MLA tongo, local MLA ni kono initiative kwrwi abo hai rokno. Tei oroni department phai saphai khe bo borokno uthok di. Are je borok tongjaknai nok kwrwi chajaknai mai kwrwi. A jorago nwng haino uthok thang di homa bai uthok rwma bai. Abo humanity being ni samung ya. Abo inhumanity being. Aborokno ang chajakya, aboni bagwi aborokno twi kok salainai. Hambai.